love family. Welcome back to another video. Love family, thank you for your love, for your support. My old subscriber, may God bless you. My new subscriber, you are welcome. This family na love, na family wey you go love, you understand? Not just for you, just dey watch us, you go just dey watch us, you go like us, you understand me? So today, please, if you are not subscribed, subscribe to our YouTube channel. Make you press that notification bell so that anytime we upload a new video, make I no go cut my tongue, you will be the first to see it, you understand? So share this video with family, with friends, so may God bless you. Wetin I dey here today na about cloth wey I buy for Kik. All this cloth wey you see here, just see, you see everything wey e dey here. How much you think say e go be? Shey you think say na big money? Everything na 225 euro. So I'm so happy. I just look and say, ah, make I go do shopping. Summer don dey come now, you understand? So I'm so happy. Everything dem do sales. If you go Kik, you go see something for 1 euro, 2 euro, 1 euro 50 cent, trouser, knicker, shirt, underwear, anything, anything at all. You go just see am. Dem do sales. Since I dey this country, na my first time to see that kind sales wey be say if you take 5 euro go there, you go see something buy. You understand, love? Na I say make I share the good news with una. You understand? Make una see am. And mostly we wey get children, you know say sometimes. Welcome back to Love Family. Welcome back to another video. Love Family, thank you for your love, for your support. May God Almighty bless you. I'm so happy. I'm so happy to have you. All my old subscriber, you are welcome. May God bless you. My new subscriber, you are welcome. May God bless you. Abeg, if you are not subscribed, just press that bell of subscription. Subscribe to our YouTube channel. Share this video with family and friends. Just ring that bell so that anytime we upload a new video, you will be the first to see it. I love you, love family. The good news today, Kik dem do sales. You understand? Everything wey dey here, how much you think say e go be? You understand? I know say cloth, everything is very cost for here, but I'll tell una, everything wey dey here na just 225 euro. The shoe, everything. Kik do sales. I never see them like that. Dem do sales. So tey you go even see something of 1 euro, 1 euro 50 cents. Mostly parents wey get children, you know say sometimes when you buy clothes for children, if dem just go school, dem come back, the clothes e too dirty, you wash am, the thing no go gree comot again. And many times, if dem eat, you wash am, the thing no go comot. But if you buy all this kind clothes wey no too cost, if at all say the thing no comot, e no go pain you, just throway am, you know, move on. Na im o. Now I say make I bring the good news for una today. Make I show una wetin I buy for Kik. Some na 2 euro, some na 1 euro. We go see am together. And another one thing, my love, my lovely family. So before I fit enter Kik, dem tell me say I go do test. Say na im be the new law now. So this one na the paper wey I take do COVID-19 test this morning. Without you no get this paper, dem no go let you enter any place wey dem for dey sell clothes or shoe. Now that is the new law. I say make I just give una the information in case you dey go. If at all say you no book time, you no make appointment or termin, you fit go, but only when you get this paper. You understand? So, love family, the children dem wan start to dey wear this cloth. So make we see now. So stay blessed. May God bless you. Try watch this video from the beginning to the end. God bless you. This one na the first outfit. This one na Joseph o, and this one na David o. This trouser na 5 euro, while this shirt na 4 euro, 9 euro for the two. You see as e fine? E no beautiful, love family? It's so beautiful. So I like the outfit. I like it so much. See as David dey look me, you no like am? Me, I like am so much. So this one na the first one, love family. Make dem change again. Make una see as that one be. So, love family, this one na the second outfit. So you see this trouser, you see am as something take dey here. I like wetin dey here, you understand? So the trouser is a little bit big, but no problem. I like am, you understand? I like the outfit. So I dey always buy the same thing for two of them. So I like the outfit, you know. So the shirt, I think because e don quick me cut the the this thing. I think the two of them should be 8 euro, you understand, because dem do sales. So na im love family. So make dem still change, make you remain blessed as you dey watch. Yeah, love family, this one na the number 3 outfit. No, like say I just say you have to dey do am. This boy, e be like all this. Oh. So this one na the second outfit, the third outfit. You don see am blue blue. I like am. It's so beautiful. You understand? Na summer we dey now, so I like it so much. Love family, may God bless you. Still dey watch. Try to finish, start this video and finish it. Remain blessed in Jesus' name. This one na another outfit, love family. So you see how e look like. I like it. So I forget to take like this shirt for Joseph. So I no know say na one I get. As I come reach house, na I see say na one. So but this one still go with the knicker. I like am, you understand? How you see the summer dress? It's beautiful and it's very cheap, you understand? I like it so much, eh? So dem still get one more to wear, and let's see, love family. I love you. Remain blessed in Jesus' name. Amen. Oh yeah. Love family, this one na still another outfit. So na im be this one. So I like am. I like the everything wey I buy for Kiki today. I like everything. So no mind Joseph o, na so e dey do every picture wey e do, na so e dey do like this. So make you know your man like character, na so Joseph dey do. So we still get many wey we never show. I feel say this video go too long, so we go stop the video here. So maybe next time we go do the rest, you understand? So thank you so much, love family. Please support your sister, like, share, you understand? Meet family and friends, subscribe. So love family, I still buy this one from Kik for Divine. So in case if you dey eat, make anything no stay the thing. So you know say na just plastic, na 2 euro na I take buy am. So love family, you try visit Kik. You go like am, you go like everything there, you understand? If at all say na 5 euro na you get, just go there, you go find something use am take buy. I love you so much, love family. May God bless you. Please see you in my next video. Thank you so much. Bye.